Gudde Moien. Dat spektakuläerst dës Woch war de gemeinsamen Optrëtt vun der Bundeskanzlerin Angela Merkel an dem President vun der franséischer Republik François Hollande. Mat Spannung hunn d'Parlament an d'Ëffentlechkeet op d'Aussoe vu béide Politiker gewaart. Fir et awer direkt mol virwech ze soen, Fundamental Neies hu mir an där Sëtzung vu béide Politiker net ugekënnegt kritt. Gewëss, déi scho bal gebetsmühlenaarteg virgedroen Aussoe vu béide Politiker iwwer d'Noutwendegkeet zesummenzestoen a gemeinsam ze schëlleren, wat een eleng net packt, iwwerschneit sech mat de Vuë vum Parlament oder wéinstens mat der Majoritéit vun de Parlamentarier hiren Usiichten. Och den Zesummenhalt an der Eurozon, deen ëmmer erëm beschwuer gouf, trëfft op eng breet Zoustëmmung. Dann e puer Erklärungen, exzellent formuléieret iwwregens, iwwert d'Roll vun de Memberstaaten, hire Méiglechkeeten, awer och hire Grenzen an der Noutwendegkeet zu enger besserer Verdeelung vun de Kompetenzen ze kommen, sinn och majoritär begréisst ginn. Wien awer gemengt hat, no der Opzielung vun deene ville Problemer, krite mir vun der Madame Merkel an dem Här Hollande matgedeelt, wéi ee Politik fir d'Zukunft kéint maachen op méi eng effikass Manéier, dee gouf enttäuscht. Dobäi stousse mir bei all deene virgenannten Erausfuerderungen op Grenzen, wann et heescht Problemer resolut upaken. All ze oft mierke mir, datt déi intergouvernemental Schinn d'Problemer entweder guer net méi am Stand ass ze léisen, oder d'Léisung kéint ze spéit, oder, wat net manner schlëmm ass, et kënnt zu guer kenger Entscheedung. Op Lëtzebuergesch gesot heescht dat, déi eng huele Flüchtlingen op, souguer a grousser Zuel, an déi aner wénken se einfach duerch bei den Noper. Hei feelt et manifestement u kloren Entscheedungsprozeduren, déi garantéieren, datt all Memberstaat vun der Europäescher Unioun gemäss senge Méiglechkeeten hëlleft d'Flüchtlingskris ze léisen. En anert Beispill, Joerzéngtelaang gëtt geklot, datt mir keng Regierung hunn an der Eurozon mat engem gemeinsame Budget a mat enger besserer a méi effikasser Koordinéierung vun den 19 Memberstaaten hire Wirtschaftspolitiken. Och do hätt ee sech gefreet, wann et zu enger gemeinsamer Propositioun vun Däitschland a Frankräich komm wier. Perséinlech hätt ech gehofft, d'Madame Merkel an de François Hollande géifen d'Tribün vum Europaparlament benotzen, wann och nëmmen am Usaz, fir d'Haaptachsen vun engem neie politesche Projet ze skizzéieren, deen am Stand wier, aus der Dauerkris erauszeféieren. Ofschléissend, bei allem Respekt, an deen hunn si no hirem Optrëtt och am Europaparlament ganz sécher verdingt, bësse méi ambitiéis hätt hinnen allen zwee an och Europa besser zu Gesiicht gestan.